Bien, tranquilo, amiguito. El gran aporte. Qué grande. Por ahí te es, amigo. Andamos. Vamos. Voy a Yo estoy silenciar. conectada. Por, por. Por si llega a fallar, entonces vos estás conectado. Y pueden seguir hasta que el sol. Piensa que nos organizamos con un problema técnico de vida. En breve comenzamos. Buenas tardes. Cherendu. Sí, Juani, está con problema técnico. Ah, ah, bueno, bueno. Hermano Cuera, ame enterovéape la bienvenida. Ñañepyrũta hína ñande aty ko este día peg̃uarã. Ha jaagradece hag̃ua ñande Ru Jehovápe, japurahéita chupe pe purahéi número 9. Kyre'ỹme jaagradecéta ñande Ru Jehovápe ko purahéi rupive. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru marangatu, rovy'aiterei ningo ko este día, roñembyaty haguére ko medio rupive, ikatu hag̃uáicha roaprendeve ndehegui, ore katupyryve Jehová predikasiónpe g̃uarã ha avei romombarete hag̃ua ore jerovia. Akóinte ningo Padre roikotevẽ ko'ã ára pahápe romombarete ára ha ára ore jerovia, porque la situación ijetu'uve ohóvo hína. Upévare rojerure ndéve nde Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha oime ko este día orendive, roentende porã, rocapta porã hag̃ua pe información, opyta hag̃ua ore akãme, ore korasõme ha upéi romoĩ hag̃ua en práctica. Roñembo'e Padre Santo avei umi hermano oguerekótava tema ko este día, ha'ekuéra ojeprepara porãiterei hína ikatu hag̃uáicha ome'ẽ lo mejor. Por favor ehovasami ikatu hag̃uáicha ojapo peichaite ha enterovéva nosẽ beneficiado. Roñembo'e avei umi hermano oĩva en situación ijetu'úva, ndaikatúiva hína oime ko este día orendive por diferentes razón, ya sea ikatu hasykatu, térã ambue problema, también puede ser problemas técnicos, Jehová, que a veces se complica. Upévare, por favor, Jehová, ikatu hag̃uáicha oñemyatyrõ ko'ã mba'e ha hikuái odisfruta hag̃ua avei orendive ko reunión. Entéro mba'e orepy'apýva rohejapaite nde pópe, ko ñembo'e Padre norog̃uahẽi ore rupive, sino nde Ra'y Cristo Jesús rérape ha hérape ro'e ndéve. Amén, Jehová. Ko este día mba'épa jahecháta? Bueno, ñepyrũrã jahecháta pe tema mávapa pe rey negovernáva, avei pe parte hérava umi mba'e ideprovéchotava congregación-pe, jahecháta peteĩ video. Peteĩ video hérava Informe sobre la serie Las buenas noticias según Jesús. Upépe jahecháta hína mba'éichapa oñemba'apo hína ko proyecto-pe g̃uarã. Peteĩ video iporãitereíva. Avei jahecháta peteĩ tema hérava Rejaposépa nde precursorado auxiliar marzo térã abril-pe? Peteĩ oportunidad ijojaha'ỹva jaguerekóva hína, iporãitereíva, enterovéva ikatu hag̃uáicha ome'ẽve Jehová servicio-pe. Ha ñamohu'ãta pe estudio del libro de congregación, ñañepyrũta ñahesa'ỹijo pe capítulo 21, ha peteĩ video rupive jahecháta pe pe introducción. Así que hetaiterei mba'e jaguereko hína ko este día, neporãmbajepéva jepa, ha enterovéva pomokyre'ỹ peparticipa hag̃ua pende comentario rupive pejapoháicha siempre, ajépa. Así que ñañepyrũta pe primera parte, pe primera parte ojapóta ñandéve ñande hermano Javier Garay, ha pe tema ha'e hína, Mávapa pe rey negovernáva? Ñahendu chupe. Mba'éicha nde reñeñandúne peteĩ ne angirũ oúramo he'i ndéve, Ñane amistad og̃uahẽma ko'a peve, ja opáma. Mba'épa nde repensáne? Ikatu mba'e ha'e nemboykemaha. Peichaite avei oiko umi israelita ha irréi Jehová. Ha'ekuéra ou ko'ág̃a he'i proféta Samuélpe, jatopáva Primera Samuel 8, 4 ha 5. Mba'épa oiko upépe? Jaleemína chendive, hermanokuéra, upe texto. Primera Samuel 8, 4 ha 5. Upépe he'i, Tiémpo rire, entéro umi kuimba'e omoakãva Israel oñembyaty ha oho Samuel rendápe, Ramápe. Ha'ekuéra he'i Samuélpe, Nde ningo ja ndetujáma ha nde ra'ykuéra katu nosegíri ne ehémplo, upévare roipota renombra oréve peteĩ rréi oregoverna hag̃ua, entéro umi ótro tetã orekoháicha. Umi israelita ho'atã ha ojerure Jehovápe onombra hag̃ua chupekuéra peteĩ rréi umáno. Añetehápe orrechasaite voi Jehovápe hikuái irréiramo. Mba'érepa ko'ág̃a ojavy vaiete Jehovándi hikuái? Bueno, ha'ekuéra oikuaa rupi la Jehová opromete va'ekue Abrahán ha Jacóbpe. Ha'e omoĩtaha peteĩ rréi itiempoitépe. Por más ke sea upe moméntope, ndojekuaaporãi upéva. Ndaipóri, ndaipóri motivo umi israelita ohechauka hag̃ua ovãtaha hikuái. Pe segundo mba'e ojegiávare hikuái jatopa Primera Samuel 8, 7 ha 8-pe. Jaleemína chendive he'íva upépe. Primera Samuel 8, 7 ha 8-pe. Upépe he'i, Ha Jehová he'i chupe, Ejapo la ojeruréva hikuái, ndaha'éi ningo ndéve la nderrechasáva. Che ningo ko puévlo rréi, ha chéve la cherrechasáva hikuái. Ha'ekuéra ningo osẽ guive Egíptogui che mboyke. Ha oservi ótro dióspe, ha osegi péicha hikuái, ha ko'ág̃a ojapo nderehe la mísma kósa. Umi israelita he'i ko'ág̃a, Roipota peteĩ rréi rohecháva. Péicha ohechauka hikuái Jehovápe omboykeha chupe. He'i Samuélpe ndaha'éi nendive, chendive hína. Upévare Jehová he'i oĩ porã, ñame'ẽ chupekuéra la oipotáva. Upémarõ Jehová oiporavo peteĩ mburuvicha ha onombra chupe ha ome'ẽ pe puévlo. Mba'épa oiko ko'ã israelita naiñe'ẽrendúiva ojapo rupi kóva? Bueno, pe resultado jahechamína he'íva ko'ág̃a pe Primera Samuel capítulo 8, versículo 9 avei pe 18. 8, Primera Samuel 8, 9 he'i, Upéicharamo jepe ehendu la he'íva hikuái, péro emombe'u va'erã chupekuéra pe rréi orekoha derécho oexihívo chupekuéra heta mba'e. Ha pe 18 he'i, Og̃uahẽta peteĩ tiémpo pesufritaha pe rréi káusare, upe rréi peẽ voi peiporavo va'ekue penembosufríta, ha peẽ pejerure ajúda, péro Jehová napenerendumo'ãi. Ko'ág̃a jahecha mba'éichapa Jehová oavisa porã chupekuéra mba'e provlémapa orekóta hikuái ogovernárõ chupe peteĩ rréi umáno. Jehová puévlo upe tiémpope ha ko'ag̃aite peve ja'ekuaa upeichaha. Umi ogovernáva noñemoĩri Jehová poguýpe, he'i orekoha Ñandejára vendisión, péro umi mba'e ojapóva ogueru heta hetave jehasa asy yvyporakuérape. Mba'épa ikatu ñaaprende ko oikova'ekuégui umi israelítare? Upearã ikatu ñañeporandumi, Mba'éichapa káda día ahechauka aipotaha ahechauka aipotaha Jehová chegoverna? Iñimportánte upéva, ajépa ñañeporandumi. Ymaite guive ningo Jehová ogoverna ikreasión. Ha'e imba'eporã ha otrata porã enterovetéape. Mba'épa ñande jajapokuaa ko'ág̃a ñaimeséramo ñande Rréi Jehová poguýpe? Jasegiva'erã jarrespeta Jehovápe. Ñande ñaneñe'ẽrendúramo chupe ha jaapojáramo igoviérno, jarresivíta heta vendisión opa ára g̃uarã. Jahechamína pe ta'anga. Upépe jahecha pe oiko va'ekue, no? Ja jaleéma haguéicha, jarrepasáma haguéicha, umi israelita oho oñepresenta proféta Samuel rendápe. Ha he'i chupe, Roipota peteĩ rréi umáno. Péro ko'ág̃a Samuel iñe'ẽrendúva, siémpre ojapóva Jehová he'íva, pene rréi oĩ amoite, he'i chupe, yvágape. Entonces, proféta Samuel oĩ segúro mávapa pe rréi. Ha jajehechápa ñande avei upe situasiónpe? Katuete ningo Jehová ovy'aitereíta ñaiméramo upe situasiónpe ha ja'e proféta Samuélpe, Mávapa Ja'éramo chupe mávapa pe rréi, porandúramo pe proféta, ñande ja'ekuaa chupe, Si, ñande rréi ha'e Jehová. Iporãiterei angirũ la nde téma, hesakã porãiterei ñandéve ko, ko parte, ajépa. Ha avei gracias mante reaplika porã haguére ko, ko téma. Ko'ág̃a jasegíta ña, ñande aty, jahecháta pe óro ku'i oĩva la Bíbliape. Ko pártepe enterovéva jaguereko pe oportunidad japarticipa. Ha upearã opytáta ñanendive ñande hermano Miguel Acosta. Aguyje, hermano. He'íma haguéicha Joel, ko'ág̃a otoka pe parte óro ku'i. Ha jepiverõguáicha ñañepyrũ hag̃ua, ñaikotevẽ peteĩ ikatu va'erã olee ñandéve pe texto, pe Primera Samuel, capítulo 7 ha versículo 3. Mirna levantó Fide. Dale, Fide, te vamos a escuchar tu lectura. Ha Samuel he'i umi israelítape, Oiméramo peñemoag̃ui jey Jehováre pende py'aite guive, peipe'a va'erã pende apytégui umi dios extranhéro ra'anga ha Astoret estatuakuéra. Jehovápe añoite peadora va'erã. Peservi chupe pene korasõ mbytete guive, ani peduda ni michĩmi. Upéicha ha'e pendesalváta umi filistéogui. Aguyje hermana la nde lectura. Ha la porandu he'i, ohechaukaháicha ko texto, mba'épa o, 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 okambia ojapo va'erã peteĩ persona oñarrepentíva. Hermana Jerónima. Bueno, antes de que ñande ñaconoce Jehovápe, ha'épa ñande reko vai va'ekue ha entonces umía ñacambia va'erã ikatu hag̃uáicha ñaĩ Jehová poguýpe, porque upéicha mante ha'e ñaneperdonáta entéro mba'e vai jajapóvare ha ñandepy'aite guive ñakambia va'erã, pórke upearã ou va'ekue Jesucristo ojesakrifika ñanderehehápe ikatu hag̃uáicha jareko pe oportunida Itúva renondépe. Muy bien, aguyje hermano. Mimi, o Francisco. Mimi, Francisco y Chichi se levantaron. Mimi. Bueno, jahecha que cada uno jadecidí va'erã ño ñande py'aite guive ñakambia hag̃ua umi cosa vai jajapo va'ekue yma guare, no? Ha jaikoséramo Jesucristo discípulo ramo. Sí, exactamente. Muy bien. Porã nde comentario, hermana. Francisco. Upévare avei ndaha'éi la ñakambiáva ñande rekovépe, sino que umi mba'e ñapensávape avei. Porque ymave ikatu ñapensa, no, pero che ajapo, ajapo porã hína. Ha ikatu hína noĩporãi Jehová, ha'éi Jehová opensaháicha jatratáramo, por ejemplo, ñande rapichápe, térã ñane rembirekópe. Upévare ñapensava'erã Jehová opensaháicha. Ha jahejaite voi umi mba'e ymave ñapensa va'ekue. Está muy bien. Aguyje ne comentario. Ko'ág̃a jahecháta pe segunda parte he'i, Mba'eichagua ruku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõta reikuaave hag̃ua Jehovápe. Ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe. Sabrina Ortiz. Sí, va a escuchar. Adelante. Sí, capítulo 8-pe jahecha ko relato-pe mba'éichapa orreacciona va'ekue Samuel, no? Umi anciano ojerurérõ guare peteĩ rréi, iñepyrũme ndogustaiete chupe. Opensávo ndovaloraiha hikuái hembiapo ha oipytyvõ va'ekuére chupekuéra heta áñore, no? Péro ha'e ndopytái ipy'arõ, no? Ha nomboguapy ijehe upéva, sino oñeha'ã ipositívo hag̃ua ha imandu'a umi mba'e porã ojapo va'ekue ymaite guive, no? Jehová servísiope. Ha péicha avei ikatu jajapo ñande, no? Sapy'ánte ñande rapicha nomomba'éivo jepe la jajapóva hesehapekuéra, eh, puede ser imperfección káusare, ajépa. Péro ikatu jakopia Samuel ehémplo, no? Ha jasegi, jasegi javy'a Jehová servísiope. Exactamente. Muy bien, hermana. Porãite ne comentario avei. Dayana okomentase algo. Dale, Dayana, adelante. Sí, primera de Samuel 8:18, eh, ohechauka Jehová ome'ẽ pe pueblo peteĩ advertencia, no? Si bien oheja ha'ekuéra odecidi orekoha peteĩ rey, he'i ke ha'ekuéra oñarrepentíta upe rire upe decisión-pe, omboyke Jehová eh, reirã. Ha pe historia de Israel ohechauka ke de los 14 reyes ogovernáva Judá ha Israel, mokõinte la ojapo porãva las cosas Jehová oipotaháicha. Ha heta ohasa asy pe pueblo odecidi haguére upéva. Así que péva ohechauka chéve ke Jehová siempre he'i ñandéve eh, umi consecuencias jaguerekóta de algunas decisiones, no? Pero siempre ha'e orrespeta pe libertad de elección jaguerekóva. Pero jasegíramo la iconsejo katuete osẽ porãta ñandéve umi mba'e jadecidítava. Exactamente, peichaite, hermana. Eh? Porãiterei ñande comentario ahí. Otro comentario? Luisa. Luisa, adelante, ya de comentario. Bueno, avei ko, por ejemplo, ko'ã israelita oúkuri ojerure eh, Samuel-pe ha'ekuéra oipotaha peteĩ rey, otro ogoverna peteĩ ohechava'erã, ohechava'erãpe. Ha entonces Jehová he'i chupe ani ndepochy, ani ejepreocupa, he'i chupe eme'ẽ chupekuéra la, la ojeruréva ndéve. Pero torekóke en cuenta la irreikuéra oñemoĩtaha chupekuéra heta ombohasa asytaha chupekuéra. Entonces oadverti porã chupekuéra ha okomentáma haguéicha Dayana ha upeichaite ojepasa chupe ha upéi katu heta ohasa asy hikuái ha ojerure jey Jehovápe. Upépe Jehová ja nohenduvéima chupekuéra hasta ke ohecha pe oñearrepentípa de verdad hikuái ha upéicha avei ikatu ojehu ñande rehe hína la ñane mala acción causa ikatu jasufri. Péro ndoguerekói causa en cuenta hikuái la Jehovápe. Exactamente. Muy bien. Porãite avei ne comentario, hermana Aguyje ndéve. Javier levantó también. Sí, vamos escuchando. Por favor. Ah, chéve che gusta pe eh, relato porque omyesakã porã ñandéve mba'éichapa ko'ág̃a umi israelita ojavy, péro ndaha'éi ke upépe Jehová eh, okorrehíma chupekuéra o, o sino ke ha'ekuéra oreko tiémpo oñepy'amongetávo si katu okorrehi pe opensa lája. Péro lomímonte jahecha upe rire ke no, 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 nokambiái. Entonces upéva chembo'ese avei ke sapy'ánte ikatu nañapensa porãi térã ñapensa vai, péro oúramo he'i ñandéve ótro mba'épa iporã ñajepy'amongeta ñapensa álgore, ikatúva jakorrehi, upéicharõ ñaneumíldeta jajapóramo upéva, no? Exactamente. Muy bien. Porãiterei ahí pe punto, hermano. Gracias. Hermana Jerónima. Che chegusta primero de Samuel ha'épa 6, 2 ha 3-pe he'íkuri oñepyrũ jey umi israelita oñemoag̃ui Jehováre, péro Samuel he'i umi israelítape oimérõ peñemoag̃uise Jehováre he'i pende py'aite guive pejapo va'erã ha pemombo umi Dios gua'u perekóva he'i chupe Samuel. Ha upéva oichaka ke Jehovápe jaservi hag̃ua chupe añoite, ñande py'aite guive jaadorarã chupe ikatu hag̃uáicha ha'e ñande rresivi jey. Exactamente. Muy bien. Vamos a punto ahí, hermana. Gracias. Un comentario más. Y de Nancy. Dale, va a escuchar a Nati. Sí, Primera Samuel capítulo 6, Ajépa ohechauka mba'éichapa umi filisteo oporandu, ajépa mba'épa ojapóta Jehová árkagui, umi igoberna, umi isacerdote ha umi adivino-kuérape. Ha ohechauka pe, pe versículo 6-pe mba'éichapa ajépa orreconoce va'erã ha'ekuéra ajépa ojavy hague, ha ojapo va'erã umi instrucción ñeme'ẽva chupe ani hag̃ua ipy'ahatã pe rey faraónicha. Ha péva ohechauka ñande aja que umi ndoservíva Jehovápe oñeme'ẽ en cuenta que Jehová oprotegeha isiervokuérape, ha orekoha ajépa instrucción específica isiervokuéra ikatu hag̃uáicha ojesalva. Ha péicha rupi ñande japyta va'erã tranquilo ha ñakonfia va'erã Jehováre, que ha'e osolucionataha ajépa umi problema ombohováiva isiervokuéra, porque jaikuaaháicha umi filisteo opokógui pe árkare heta problema ocho'ekuéra. Ha péicha avei ko ñane tiempo opokóramo hikuái Jehová pueblo-re, ojecháta hikuái Jehová ndive. Exactamente, así mismo, hermano. Buen comentario avei, aguyje peẽme. Ha enterovévape aguyje me'ẽ pende comentario porãite, hermano-kuéra. Gracias avei ndéve, Miguel, se porã ko parte, avei mi hermano mba'eichaitépa okomenta y pe, pe, pe preparación ojehecha hína upépe. Iporãiterei. Pero jaseíta jadisfruta ko reunión, ko'ág̃a ñahendúta peteĩ lectura, lectura bíblica, Primera de Samuel capítulo 7, versículo 1 guive 14 peve, ha ko parte ojapóta ñandéve, oleéta ñandéve ñane hermano Gabriel Pisatelli. Upémarõ umi hénte oikóva Quiryat-Jearímpe ou ogueraha Jehová árka Abinadab rógape oĩva sérrope. Ha ha'ekuéra oiporavo ita'ýra Eleazárpe oñatende hag̃ua Jehová árkare. Upéi ohasáma veinte áño ojegueru hague Ñandejára árka Quiryat-Jearímpe, ha umi israelita oñepyrũ oñemoag̃ui jey Jehováre. Ha Samuel he'i umi israelítape, Oiméramo peñemoag̃ui jey Jehováre pende py'aite guive, peipe'a va'erã pende apytégui umi dios extranhéro ra'anga ha Astoret estatuakuéra. Jehovápe añoite peadora va'erã, peservi chupe pene korasõ mbytete guive, ani peduda ni michĩmi. Upéicha ha'e pendesalváta umi filistéogui. Upémarõ umi israelita ohundipa umi Baal ha Astoret estatakuéra ha oservi Jehovápe añoite. Upéi Samuel he'i unos kuánto kuimba'épe, Pembyaty entéro Israelguápe Mizpápe, ha upépe che añembo'éta Jehovápe penderehehápe. Upémarõ umi israelita oñembyaty Mismápe, ohechauka hag̃ua hikuái oñembyasyha, upe día ndoúi mba'evete. Avei onohẽ pósogui ha oñohẽ Jehová renondépe ha he'i hikuái, Ore ropeka Jehová kóntrape. Ha Samuel oservi de hués umi israelítape Mizpápe. Umi filisteo oikuaávo ha'ekuéra oñembyatyha Mizpápe, umi governánte filisteo oho odesafia chupekuéra oñorairõ hag̃ua. Umi israelita oikuaávo upéva opyta okyhyjeiterei. Upémarõ umi israelita he'i Samuélpe, Por favór, esegíkena oñembo'e Ñandejára Jehovápe ñanepytyvõ hag̃ua. Ejeruréna chupe tañandesalvami umi filistéogui. Upéi Samuel ojagarra peteĩ ovecha ra'y, ojuka ha ome'ẽ ofrénda ojehapypa'itevéramo Jehovápe. Samuel ojerure asy Jehovápe oipytyvõ hag̃ua Israélpe ha Jehová ohendu iñembo'e. Samuel ojapo aja pe ofrénda ojehapýva, umi filisteo ou oñorairõ hag̃ua Israel ndive. Péro Jehová oipytyvõ umi israelítape ogana hag̃ua. Oñepyrũ osunu hetaiterei ha sarambi ojapo umi filistéore ha operde hikuái. Upémarõ umi israelita osẽ Mizpágui ha omuña umi filistéope. Ohundi ohóvo chupekuéra oguahẽ meve Bet-Car sur gotyo. Ha Samuel ojagarra peteĩ ita ha omoĩ Mizpápe ha Jesana mbytépe. Ha'e ombohéra upe monuméntope Ebenézer, ha he'i, Jehová ko'ág̃a ñanepytyvõ jeýma yma guaréicha. Péicha umi filisteo opyta Israel poguýpe ha ha'ekuéra ndojagarravéi Israel território. Samuel oikove aja Jehová osegi okastiga umi filistéope. Ha umi filisteo ome'ẽ jey Israélpe umi siuda oipe'a va'ekue chugui. Péicha Israel orrekupera jey iterritório Ecrón guive Gat peve. Ha Israel oiko py'aguapýpe umi amorreo ndive. Iporãiterei Gabriela nde lectura. Ahora que ya disfrutá pe lectura, syryry, ñentende porã, pe pronunciación avei. Ha hi'arive mba'apo porã pe lección 2, hérava eñe'ẽ reñemongetárõguáicha nde rapichándi. Péro mba'éichapa ikatu jajapo upéva jalee jave la Biblia, o térã jalee jave peteĩ publicación, en este caso Gabriel olee la Biblia, ajépa. Bueno, iñimportante he'i rentende porã ikatu hag̃uáicha relee syryry. Elee jave peteĩ persóna he'i va'ekue eñeha'ã ehechauka mba'éichapa oñeñandu ra'e pe persóna, péro ani reexaheraiterei. Así que pe lectura, pe lectura-pe jahecha ha'e omoĩ hague en práctica ko'ã mba'e. Ajépa, olee syryrýpe, okambia'imi avei la, la tono, ajépa, ha ndoexagerái. Péva ha'e peteĩ mba'e iporãitereíva avei, ajépa, ani jahasa la raya. Ha Gabriel, nde rejapo upéicha, che hermano. Iporãiterei la nde lectura, gracias mande, rejapo haguére upéva, de preparación, rodisfruta upéicha rupi pe lectura. Ko'ág̃a jaseíta pe otra sección hérava ñambo'e porãve hag̃ua. Ha pe primera conversación ojapóta ñane hermana Liduvina Penayo ha Virgilio Penayo. Ñahendu chupekuéra. Qué bueno entonces nde reñe'ẽ ha rentende guarani. Orengo rohenói la gente pero compartí hag̃ua Ñandejára ñe'ẽ ha ha'e haguéicha ndéve che che réra Liduvina. Mba'éichapa nde nde réra? Sí, che che réra Virgilio. Pero sa'ilento che tiempo hína ko'ág̃a. Esi mykymínte, mba'épa nde ere? Mba'érepa ikatu ja'e Ñandejára ojepy'apyha káda únore? Ha añetehápe chemopensa upéva porque heta cosa oiko ko moméntope. Ajépa upéicha, ha heta avei oĩ opensáva péicha, péro akompartise nendive peteĩ téxto katuete ñanemokyre'ỹtava jalee rire, ha'éva Mateo 10, 29 al 31. Aleemíta sapy'aite Mateo 10, 29 al 31 he'i, Mokõi gorrión oñevende peteĩ monéda sa'ieterei ovalévare, ajépa? Upéicharamo jepe, ni peteĩ gorrión ndo'ái yvýpe pende Ru oĩva yvágape oikuaa'ỹre. Upéicha avei umi pene akãrague jepe ha'e okontapa. Upévare ani pekyhyje, peẽ ningo pevaleve heta gorrióngui. Mba'épa nde entende ko téxtogui térã ndegustáva? Ha iporãite ko'ápe he'íva nde había sido ñane akãrague jepe Ñandejára okontapa he'i. Ajépa upeichaite, iporãite la he'íva upépe. Jesús, pe oikuaa porãvéva ñande Apoharépe he'i va'ekue ko'ã mba'e, Ndo'ái yvýpe ni peteĩ gorrión Ñandejára oikuaa'ỹre he'i, ha ko'ytevéntema ñanderehe ojehúrõ álgo ivaíva, Ñandejára ojepy'apýta avei katuete. He'iháicha pe opakuévo, ñande akãrague jepe okontapa ajépa. Ah, sí, porque se, chéve che sorprende upéva. Había sido eh, heta Ñandejára ñande ñane importanteterei chupe g̃uarã. Sí, Virgilio, upeichaite. Eimekuaa seguro upeichaha, ñande tuicha mba'e hína Ñandejárape. Eh, ikatúpa enviami ndéve peteĩ revista oñe'ẽvéva ko témare ha ikatu avei hína eh, audio envia avei ndéve ikatu hag̃uáicha rehendu. he'íva ojepy'apýpa Ñandejára ñanderehe. Aenviamíta ndéve upéva ikatúramo. Ah, mira, sí, sí, mbou katu chéve ág̃a ikatu vove. Sí, oĩma. Ha ótro día ikatúpa rohenói jey ág̃a ñambohovái hag̃ua mbykymínte avei péicha, Ñandejára ñandepytyvõ ñandepu'aka hag̃ua ñande provlemakuérare. Serápa upéicha? Ikatúpa? Sí, sí, ikatúta, ka'aruete ikatúramo aju che mba'apohái. Oĩma entonces porohenóita ág̃a. Hasta luego, ñañe'ẽvéta. Bueno. Gracias, mande Liduvina, avei Virgilio. Osẽ porãiterei la pende tema. La verdad que avei lo disfrutá, porque osẽ natural. Se notó también la preparación, pejeprepara porã. Ha hi'arive Liduvina omoĩ en práctica pe lección 12 he'íva, Eñe'ẽ mborayhúpe. Ajépa. Iñimportante ko mba'e porque jahecha que la gente ndaha'eguasúi la oñe'ẽva péicha ko'ág̃a, ajépa. Siempre oñe'ẽ vai, oñe'ẽ argel ojupe, así que ohendúramo algo, alguien oñe'ẽva mborayhúpe chupe teléfono rupive en este caso, katuete upéva oatraéta chupe, okaptáta la atención. Ha mba'éichapa ikatu ojejapo upéva? He'i, bueno, epensava'erã umi nerendúvare, ajépa, mba'épa oiméne ha'ekuéra ohasa, por ejemplo, justamente ko, ko tema oñe'ẽ hína, ajépa, si ojepy'apýpa Ñandejára ñanderehe eh, cada uno-re. Así que oñe'ẽ lája, Liduvina ohechauka mborayhu, ajépa, pe tono de voz rupive. Así que ojapo porãiterei ko parte. Ha avei ha'e ojapo pe segundo punto he'íva, oiporavo porã umi mba'e he'ítava. Ajépa. Akóinte oñe'ẽta jave peteĩ kuimba'éndi, ajépa. Oñañe'ẽvo hermanakuéra kuimba'éndi térã hermano kuñándi, ajépa. Jaiporavo porã va'erã. Así que iñimportante ko mba'e jaguereko en cuenta. Así que gracias mande Ludivina ha avei Virgilio reipytyvõ porãiterei haguére chupe. Jaseíta ko'ág̃a pe otro, otro tema, ko'ág̃a jahecháta pe revisita, ñahendúta pe revisita. Ojapóta ñandéve hermano Damián ha omoĩta chupe Elvis Alcaraz. Damián Frail ha Elvis Alcaraz. Ha el aporte Elvis, chéngo Damián, testigo de Jehová, nemandu'a cherehe? Sí, Damián, chemandu'a. Aiko porã, ag̃aite ag̃uahẽ che rógape che trabajohágui. Qué bueno, Elvis, acalcula porã upéicharõ. Añeimagina más o menos eguahẽmaha ko hórape. Elvis, rohenói jey sapy'aite ikatu hag̃uáicha jasegi la conversación. La otra vuelta jahecháma ke Ñandejára oñeinteresa ñanderehe cada únore. Ha opyta ñakontesta hag̃ua peteĩ pregúnta. Ha'éva, mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñandepu'aka hag̃ua ñane provlemakuérare? Ndépa mba'ére, Elvis? Ha ñanepytyvõta jarekórõ peteĩ actitud positiva, ajépa? Upéva siempre chepytyvõ chéve. Icierto la eréva, Elvis. Peteĩ actitud positiva iñimportantete. Pero claro, oĩ vése jahasahápe problema tuicháva. Ha aunque jareko peteĩ actitud positiva ijetu'u ñandéve a veces jagueropu'aka hag̃ua umíva. Jahechami upéicharõ mba'éichapa Ñandejára ikatu ñanepytyvõ avei. Jaleemi peteĩ texto oĩva la Bíbliape, ha'éva Jeremías 29, 11. Upéi ikatu eheka nde Bíbliape voi avei ekompara hag̃uáicha. Jeremías 29, 11. Ápe ha'ete ku Ñandejára he'iroguáicha ñandéve ko mba'e. Che aikuaa porã mba'épa ajapóta pende rehehápe. Ame'ẽta peẽme py'aguapy ha ndaguerumo'ãi pende ári mba'eve ivaíva. Péicha perekóta esperanza ha penerarõta heta mba'e porã. Así que ko texto he'ívare, Elvis, mba'épa epensa ikatuha ñanepytyvõ ñane problema heta jave? Pe py'aguapy Ñandejára ome'ẽva ñandéve. Upeichaite, exactamente. Ha avei jaikuaa oĩha problema a veces ndorekóiva solución. Ha upévape ñanepytyvõ pe esperanza ositáva pe texto. Jehová he'i ko pasaje de la Bíbliape opensaha ñanderehe, oñeinteresaha ñanderehe ha ome'ẽseha ñandéve peteĩ futuro iporãva ha peteĩ esperanza. Ajépa upéva tuicha ñanepytyvõ ñamantene hag̃ua upe actitud positiva nde eréma haguéicha. Sí, pe esperanza iñimportante javy'a hag̃ua. Claro que sí, Elvis. Pero ñaharõ aja Ñandejára okumpli hag̃ua upe oprometéva ñandéve futurorã, oĩ diferente consejo bíblico ikatúva ñandegia ñanfrenta porãve hag̃uáicha umi problemaita oĩva ko'ág̃a ko múndope. Ótra vuéltape ikatu ñañemongetamive umívare. Péro jakorta mboyvemi, rojapose ndéve peteĩ invitasión espesiál, Elvis. Ko tiémpo de pandémiape ore testígo de Jehová orerreuni por videoconferencia, ndaha'éi personalménte. Ha ore rreunión iñinteresantete. Ojehechauka vidéo, fóto, inklúso oĩ diskúrso, konversasión ojejapo upépe ñantende porãve hag̃uáicha la Biblia he'íva ha ñamoĩ hag̃uáicha en práktika. Ha pe iporãvéva, Elvis, isensíllo oñekonekta hag̃ua ikatu ejapo la nde komputadórape, nde selulárpe voi, pórke jaiporu pe aplikasión hérava Zoom. Eiporúmapa nde alguna vez Zoom? Sí, aiporúma la Zoom che ha arekóma avei che celular-pe. Iporãve upéicharõ, Elvis. Entonces, jakorta rire, romondóta por WhatsApp peteĩ video oexplikáva mba'éichapa ojejapo ore rreunionkuéra, ha avei pe enlace de Zoom eñekonekta hag̃ua. Upépengo oipaite la aikotevẽva, pe ID, contraseña, umi día ha horario rojapohápe umi rreunión. Ikatu pio roskrivi por WhatsApp? Sí, dale, oĩma, ndaipóri problema. Buenísimo, Elvis. Ñañete upéi entonces. Muchas gracias. Abrazo fuerte. Gracias, mande Damián, avei Elvis, pejapo porã haguére ko parte, ajépa osẽ porãiterei. Ha ñane hermano Damián omba'apo pe lección 18. Lección 18 he'i embo'e peteĩ mba'e ipyahúva, ajépa. Ha upépe iñimportante jaguereko en cuenta mba'épa oikuaa hína pe ogajára ha mba'épa nahániri. En este caso ha'e peteĩ revisita, ajépa, ha oiporu ko texto oñemencionáva ápe ombo'e hag̃ua chupe peteĩ mba'e ipyahúva. Ha iñimportante he'iháicha ápe, Pe ipahápe ehechauka umi nerendúva mba'éichapa ikatu ojapo lo aprendéva. Péva iñimportante, ajépa. Ñamohu'ãvo mba'épa opyta chupe, mba'épa oaprende. Ha ikatu ja oiporu ko'ã porandu, mba'e, mba'ére, araka'épa, moõ, máva, mba'éicha, Ajépa, ko'ã porandu. Ha ñane hermano Damián jahecha que omoĩ en práctica ko'ã punto, ajépa, ha'e omohu'ãvo oheja pe valor práctica, ajépa, pe mba'e ipyahúva oguerúva ko, ko, ko texto, ko tapichápe g̃uarã. Así que iporãiterei Damián, gracias mande, avei Elvis, reipytyvõ porãiterei chupe, iporãiterei la, la pende tema, che hermano-kuéra. Gracias. Ko'ág̃a jaseguíta pe estudio bíblico. Pe estudio bíblico ojapóta ñane hermana Débora Flores ha omoirũta chupe ñane hermana Jerónima Acosta. Ñahendu chupekuéra. Bueno, héra opa mboyve ñane estudio jajapomi peteĩ repaso'i. Ñambohováita pe título oguerekóva ko lección. Ikatúpa rejerovia la Bíbliare? Mba'épa ndére? Ha ikatu jajerovia la Biblia he'ívare. Iporãiterei. Ha jahechákuri tres mba'e omombaretéva ñande jerovia la Bíbliagui, pe istória, umi sientífiko odeskuvríva ha avei umi profesía. Jahechami umíva, jarrepasa umi porandu oguerekóva ko rrepáso. Pe porandu peteĩha he'i, Siértopa la Biblia he'íva térãpa kuénto reínte? Ha siertoite pórke oĩ va'ekue fécha, ajépa persóna, umi lugár ha oexisti va'ekue umi arkeólogo ha odeskuvri ke siertoha. Eso, ahí está, ¿no? Umi arqueólogo ha historiador ojapo descubrimiento ohechaukáva que umi persona oĩva la Biblia inclusive oexistía añetehápe. Ha pe porandu mokõiha he'i, Mba'e téma científico-repa oñe'ẽ avei la Biblia-pe? Ha la Biblia jaleérõ jatopa ke yma ko he'eva'ekue yvy oĩha umi animalkuéra ári, ajépa? Ha jalee la Biblia jatopa ke ijapuha upéva, la Biblia he'i oĩha peichareínte, noĩha mba'eve ári. Eso, upeichaite Jero. Ha heta síglo ojedeskuvri mbove, ja ha ndahasýi ñantende haguéicha ja la Biblia ohechauka upéva, no? Jave jahecha pe ciclo del agua ko capítulo. Ha upéva ohechauka ke katuete la Biblia ou pe ijyvatevévagui, ajépa? Ha, Upeichaite. eso. Ha pe porandu ipahápe he'i, Ndépa ere la Biblia ikatuha opredesi umi mba'e oikótava? Mba'érepa repensa upéicha? Ha ikatu opredesi porque jaleérõ pe Ñandejára Ñe'ẽpe jatopa hajépa pe rréi sirio mba'éichapa ohundi hag̃ua akue pe siuda de Babilóniape mba'épa ojapo va'ekue hajépa odevia pe y ikatu hag̃uáicha oike pe siudápe ha ohundipa hag̃ua chupekuéra. Así que upéicha rupi he'i la verdad la Biblia. Eso, muy bien, porãiterei Jero. Así que heta detalle exacto ohechauka la Biblia ha oñekumplipa. Ha ko'ág̃a avei, no, umi profecía jahecháva ko tiémpope oñekumplipaite. Así que bueno, entéro ko'ã mba'e ohechauka ke ikatuha jajerovia la Bíbliare. Ndegustápa ko estudio, Jero? Ha iporãiterei porque ahechakuaa ke he'iha la verdad, ko tanto ko yma ke ko ñane tiempo-pe avei mba'éichapa oñekumpli oho la profecía, así que upéicha rupi chegustaiterei. Bueno, iporãiterei, rofelicita, reestudia porã, reprepara porã, ha ikatu rehai nde, nde folleto, mba'e fecha, pero terminamos ko estudio, ha ipahápe he'i meta ikatu ñañemoĩ, ha he'i rejeroviave hag̃ua la Biblia he'ívare, ehecha pe video térã elee pe peteĩ artículo oĩva pe sección héravape einvestiga hag̃ua. Ha añeme'ẽ en cuenta ke nde regustave umi profecía. Ha oĩ peteĩ video iporãitereíva, hérava umi profecía oñe'ẽva pe Imperio griégore. Katuete ogustáta ndéve. Ambohasáta ikatu haguáicha upéi rehecha ha ñañemongetáta pe próximo estudio. Oĩ porãpa? Bueno, oĩ porã, aha'arõta. Bueno, oĩma. Ha avei romokyre'ỹ resegi nde méta, relee la Biblia káda día ha oimeraẽ porandu reguerekóva, avei ikatu jatrata pe próximo estudio. Así que bueno, rohenóita pe semana oúva. Oĩma. Gracias, mande Débora, ha avei Jerónimo. Osẽ porãiterei pe tema, iporãiterei ajépa oñentende porã, hesakã porã, jehecha avei pe preparación peguerekóva. Ha ñane hermana Débora omba'apo porã pe lección 20, emohu'ã porã umi mba'e eréva, ajépa. Ha justo otoka chupe peteĩ repaso, ajépa. Ha ojapo porã pe repaso, ha'e, ajépa, oiporu porã pe tembiporu jaguerekóva, ajépa, jajapo hag̃ua estudio bíblico. Iñimportante he'i ápe eiporu umi mba'e iñimportantevéva ere va'ekue emohu'ã hag̃ua nde parte, o sea, umi punto principal, ajépa, jahecha va'ekue, bueno, péva la opyta va'erã pe óga járape. Avei iñimportante ñamokyre'ỹ chupekuéra ojapo hag̃ua pe oaprende va'ekue, térã oñemoĩ hag̃ua meta, así que oiporu pe parte avei oguerekóva ñande tembipuru jajapo hag̃ua estudio bíblico, ikatu hag̃uáicha ha'e upe rire oñemoĩ meta, ajépa, oiporu umi mba'e ohesa'ỹijo ha'eñoháme. Así que gracias mande Débora ha avei Jerónima. Y Débora ikatu haguére remoĩ en práctica ko lección 20, ajépa, osẽ porãiterei. Ko'ág̃a péicha ñamohu'ã ko parte, ko sección. Agradece enterovévape pende comentario, pende preparación, péicha rupive igustoiterei la reunión. Ha ko'ág̃a jahasáta pe lección omohu'ãva, pe sección omohu'ãva, perdón. Jaiko cristiano teéicha. Ha japurahéita ñande Ru Jehovápe pe purahéi número 28. Purahéi 28 he'i Jaiko Jehová amígoramo. Ha ipyenda hína Salmo 15. Jahehaguéicha, ko'ág̃a jahecháta peteĩ video preparada ñandéve g̃uarã pe tembiguái de confianza ha iñarandúva, hérava Jesucristo rembiasakue completoite informe. Jahechamína pe video. Romombe'use oho porãitereiha hese pe construcción ojejapóva Australasia sucursal-pe. Upépe ojegraváta pe serie Jesucristo rembiasakue completoite. Ojapo unos cuantos mése pe ciudad de Sídneype ojejapohague cuarentena por cien día, porque pe Delta pya'eterei isarambíkuri. Upévare umi ermáno ndaikatuvéikuri omba'apo pe construcción-pe. Upéicharõ jepe ha'ekuéra oñeha'ã ojapo la ikatumíva guive. Pe Comité de Enseñanza oprepara peteĩ infórme ohechaukáva mba'éichapa Jehová ovendesi pe traváho ojapóva umi ermáno ko pandémia pa'ũme. Jahechamína. Oñepyrũ mboyvemi pe kuarenténa ko siudápe, oho porãiterei kuri hese umi traváho. Por ehémplo, oñemba'apo jejopy kuri pe edifísio de rresidénsia cíncope. Ha pe edifísio de ofisína cinco katu terminasiónpema oĩ kuri. Umi ermáno otermina'íntema oĩ kuri. Chemandu'a mba'éichapa primerorã pe fóndope pare hovýmante la ojekuaáva. Péro upéi mbeguekatúpe okambiáma ohóvo la ipínta, ha upéva he'ise umi ermáno oterminámaha ohóvo umi pare. Ha'ekuéra heta omba'apo kuri umi pare ojogua hag̃ua umi yma guarépe. Rovy'aiterei kuri rohechávo mba'éichapa oho porã kuri hese la traváho. Pe goviérno omoĩrõ guare unas kuánta proivisión pe pandémia káusare, pya'e porã rojapómante unos kuánto kámbio. Upe domingo pyhareve sesenta ermáno ha ermána rupi ja oĩma pe ofisína de konstruksión renondépe. Ha'ekuéra oha'arõ kuri umi instruksión pyahu oikuaa hag̃ua mba'éichapa ojapóta la traváho upe guive. Umi ermáno ningo ikyre'ỹeterei ha ojogueraha porã. Oñoamigoite voi hikuái ha igustoiterei jahecha upéva. Oremandu'a kuri la he'ívare Efesios capítulo 5, versículo 16 ha 17. Upépe ningo apóstol Pablo omokyre'ỹ umi Efesoguápe oñeha'ãmbaite hag̃ua oipuru porã itiémpo. Ha ore rosegise avei upe konsého. Péro mba'épa la ikatúva kuri rojapo upearã? Buéno, por ehémplo, unos kuánto voluntário de konstruksión oho kuri oipytyvõ Betélpe. Ha avei, ko kuarenténa aja roaprovecha ko oportunida rome'ẽ hag̃ua kapasitasión umi ermánope, ha upéicha rupi ikatupyryvéma hikuái ko'ág̃a. Por ehémplo, ko'ág̃a umi superintendénte oikuaa porãvéma mba'éichapa oorganisa va'erã pe traváho, ha avei ontende hikuái iñimportantetereiha pe segurida pe lugár de traváhope. Ha pe ekípo de diséño katu oaprovechapaite la itiémpo osegi hag̃ua la itraváho. Pe ekípo de diséñope ningo ko'ag̃aite roĩ éntre veinte rupi. Ha ko'ág̃a romba'apo hína ojejapo hag̃ua unos kuánto lugár pyahu Betélpe. Ha avei oñembotuicha hag̃ua pe lugár omba'apohápe pe ekípo rrehionál de vidéo. Avei ko'ápe roñenkarga rokonsegi hag̃ua umi dokuménto ha permíso oñekotevẽtava ko konstruksión aja. Entéronte oremandu'a la oiko va'ekue oñemopu'ãrõ guare pe edifísio hérava Zona Histórica uno. Upérõ guare, umi autorida ko siudapegua oasigna peteĩ karaípe oaprova hag̃ua la ore projékto. Péro pe karai ouse en persóna voi ohecha hag̃ua la lugár ome'ẽ mboyve la ijaprovasión. Péro upéi umi ermáno osuheri pe karaípe ndaikatúipa ohechaka chupe hikuái la lugár por videollamáda. Ha pe karai oasepta sin provléma. Ha umi ermáno oñepyrũ okorre pe lugár kompletoitére iteléfonore. Ha pe inspektór ojerurérõ ohecha porãve hag̃ua álgo, ha'ekuéra ohechauka chupe. Ko'ã último tiémpope heta oñepytyvõ ore ekípo de diséñope. Por ehémplo, umi ermáno omba'apóva departaménto de konstruksiónpe heta oreajuda. Ha upéicha rupi ikatu rorrevisa jo'a jo'a voi umi divúho ha umi diséño rorekóva ápe. Pe kuarenténa aja oretiempove kuri, ha entéronte roikuaase mba'e ótra kósapa ikatu rojapo pe projékto okontinua hag̃ua. Ha umi ermáno oñepyrũ ohecha mba'e mba'épa ikatu rojapove. Che por ehémplo aprepara va'erã kuri umi prográma ojepurútava pe mákina kortadórape, oñemaneháva peteĩ komputadóra guive. Umi prográma rupive ojedivuha umi adórno ohóva umi pilár ári. Ha pe divúho kompletoite ojedividi jey en párte. Primero ojedivuha káda párte, upéi oñembohasa pe mákinape ha upéva oikytĩ umi diséño roikotevẽhaichaite. Ko'ág̃a ningo oñepermiti jeýma ojejapo hetave mba'e. Upéicha rupi roho jeýma pe lugárpe romba'apo. Ha ko'ág̃a oĩvéntema la traváho anteve guarégui. Legálmente entéro umi traváho oho porãiterei hese. Ha oĩ ótra kósa avei rohecháva ko projékto aja ha opokoitereíva orerehe. Kompléto umi ermáno ha ermána ningo naiprovlémai oho hag̃ua ojapo dos vése a la semána pe pruéva de covid. Mba'ére ojapo upéva hikuái? Pórke iguápo, ikyre'ỹ ha ohayhu Jehovápe. Upéicha rupi okontinua la traváho. Sinséramente rovaloraiterei la ojapóva hikuái. Heta mba'e ijetu'úramo jepe pe kuarenténa aja, rohecha mba'éichapa Jehová ovendesi pe traváho ojejapóva. Ha umi ermáno katu ou jeýrõ guare, ikyre'ỹvéntema hikuái. Káda uno omomba'eterei la traváho ojapóva, ha vy'ápe omba'apo hikuái. Ajépa iporãite, ikatu jajepopete, heta oĩ ojepopeteséva ko video iporãitereíva. Jahecha mba'eichaitépa oñemba'apo hína ko serie peg̃uarã, ajépa, Jesucristo rembiasakue completoite. Jahecha mba'éichapa ñande hermanokuéra omba'apo kyre'ỹme, pero avei oñangareko hekovére, ajépa, ko pandemia causa. Así que, amáke jahecha ko'ã mba'e javalorave entero mba'e pe tembiguái ojapóva hína enterovépe g̃uarã. Así que jadisfrutaiterei. Ko'ág̃a jahecha rire ko ko video, jahecháta otra parte, hérava Rejaposépa nde precursorado auxiliar marzo térã abril-pe? Ha upearã opytáta ñanendive ñane hermano Sergio Ortiz. Viernes 15 de abril de 2022. Mba'épa oikóta? Bueno, upe díape ko múndo tuichakuére ñande testígo de Jehová ñañembyatýta virtualmente jagueromandu'a hag̃ua pe día Jesús omano hague. Ha péva ha'e peteĩ día iñimportanteterei ñandéve g̃uarã. Ajépa? Ha káda áñope, pe Conmemoración tiémpo aja, oñepresenta ñandéve peteĩ oportunida ijojaha'ỹva. Ikatu ñamomba'eguasuve Ñandejárape. Por ehémplo, jajapóramo pe precursorado auxiliar. Ko okasiónpe, umi ojapóva pe precursorado auxiliar, marzo térã abril aja, ikatu oelehi ojapótapa pe precursorado de 30 horas térã pe precursorado de 50 horas. Así que péva odepende de cada uno, de la situación. Ha avei ikatu japarticipa ko'ã mes aja pe campaña ñaporoinvita hag̃ua pe Conmemoración-pe. Péro oĩ peteĩ porandu, Mba'e motívopa ñanemomýi va'erã jajapoe hag̃ua Jehová servísiope? Bueno, la Biblia omyesakã porã ko asunto. Jahechamína la respuesta jatopáva Segunda a los Corintios, capítulo 5, pe versículo 14 ha versículo 15. Mávapa oleese ko texto? Hermana Natalie. Ore ningo rontende porã ko mba'e, enterove oñekondenáma kuri omano hag̃ua, upévare tekotevẽ kuri peteĩ kuimba'e omano enterove rehehápe. Upévare Cristo mborayhu oreovliga oreñe'ẽrendu hag̃ua chupe. Ha Cristo omano enterove rehehápe ikatu hag̃uáicha umi oikovéva ndojapovéima ha'ekuéra oipotávante, síno ojapo hag̃ua Cristo oipotáva. Ha'e omano kuri hesehapekuéra ha oñemopu'ã jey chupe. Upeichaite, aguyje nde lectura, Natalín. Entonces, mba'e motívopa ñanemomýi va'erã jajapove hag̃ua Jehová servísiope, según ko texto? Pepa pepensa, che hermanokuéra. ¿Cuál debería ser la, la razón, hermana Jerónima? Y ñandéko kuri ñaĩma condenado a las muertes, ajépa por el medio del pecado, pero ou rupi Cristo mborayhu rupive ha'e oñentrega ñande rehehápe ha upéicha rupi ña ja'e porãsérõ jareko pe oportunidad javivi jeýrõ para siempre. Ha upéva pe motivo pe mborayhu ha ome'ẽva ñandéve ñande rehehápe ñande jareko aĩ upéva ikatu hag̃uáicha jajapo heta mba'eve herapekuéra. Upeichaite, Jerónima, aguyje ne comentario, no? Ha realmente, no, ja, ja agradece, no? Jehová ha Jesús-pe la, la ha'ekuéra ojapóva ñande rehehápe, no? Upévera jajapóta opa ikatúva, no? Japredikave hag̃ua ko tiempo aja marzo ha abril-pe, no? Por ejemplo, pe precursorado auxiliar rupive. Ha pomokyre'ỹ che hermano-kuéra, pejapo hag̃ua pe precursorado auxiliar. Ha oimérõ nde ikatúta rejapo pe precursorado, he'iháicha ko guía de actividad ojecitáva en este tema, ecompleta peteĩ solicitud ha eme'ẽ pe Comité de Servicio de la Congregación. Bueno, ko'ág̃a ndajaiporúi hína solicitud en papel. Entonces, sencillamente, emombe'u va'erã pe Comité de Servicio de la Congregación, cualquiera de los tres hermanos, que nde rejapose pe precursorado auxiliar. Y si todo está bien, si el, bueno, el comité aprobará para que entonces hagas tu precursorado. Ahi'aite chévere rejapo nde precursorado, che hermano, porque redisfrutáta heta mba'e porã oúva Ñandejáragui. Ha oĩ peteĩ punto iñimportante, jahupyty hag̃ua ñande objetivo iporã ningo ñamohendáramo ñane tiempo, ñamoĩramo por escrito mba'éichapa jajapóta ñane precursorado. Por ejemplo, mba'e día ñasẽta japredika, mba'e día jajapóta revisitas ha estudio bíblico. Ha por ejemplo, mboy tiempo jajapóta cada cosa, no? Bueno, jajapóramo péicha, katuete jahupytýta upéva. Upéicharõ, ikatúramo, jaaprovechákena pe oportunidad ijajaháva jarekóva pe Conmemoración tiempo aja, jajapo hag̃ua pe precursorado auxiliar. Péicha jaagradeséta Jehová ha Jesúspe la ojapóva hikuái ñanderehehápe. Siémprekena, ñamoĩkena Jehová pópe ko asúntore ñembo'e rupive, ha ha'e katuete ñanepytyvõta. Ñasẽvéramo predikasiónpe, che ermanokuéra, marzo térã abril, javy'avéta ikatu haguére jaservi Jehovápe ha ñaipytyvõ ñande rapichakuérape. Péro la iñimportantevéva, umi mba'e jajapóva ombovy'áta Jehovápe. Gracias, hermano Sergio, iporãiterei ko parte, así que jaguereko, enterove oguereko hína peteĩ oportunidad ijojaha'ỹva ko'ã mokõi mes-pe, marzo ha abril. Así que katuete oiméne congregación oaprovecháta hína ko oportunidad. Ko'ág̃a jaseguíta pe otra parte, pe estudio bíblico de congregación. Ha ñahesa'ỹijóta pe capítulo 21, párrafo 1 guive 6 peve, pe video ha avei pe recuadro 21A. Upearã opytáta ñanendive ñande hermano líder Espínola ha pe lector ha'éta hína ñane hermano Damián Fadai. Ko este día ñahesa'ỹijóta pe capítulo 21, pe título pe capítulo 21-pe g̃uarã he'i, Upe ciudad oñembohérata Jehová voi oĩ upépe, basado en Ezequiel capítulo 48 el versículo 35, ha pe idea principal ha'e hína mba'épa he'ise pe ciudad ha pe contribución. Upearã jajeruréta ñande hermano Damián, ikatu hag̃uáicha olee ñande párrafo 1 y 2. Ereko avei pe videíto, angirũ. Ah, guiya. Bueno, ñañepyrũta pe video ha upéi ja ñahesa'ỹijo hag̃ua ko'ã párrafo. Pe ótro kapítulope jahecha kuri pe última visión Ezequiel ohecha va'ekue oaseguraha entéro jarekoha peteĩ lugár isegúrova ha peteĩ asignasión oñemomba'etereíva Jehová organisasiónpe. Ko kapítulope katu jahecháta mba'éichapa upe visión ome'ẽ ñandéve peteĩ garantía opokoitereíva ñanderehe. Ko kapítulo 21 héra Upe siuda oñembohérata Jehová voi oĩ upépe. Ha oñeguenohẽ Ezequiel 48, 35-gui. Jaleemína chendive. Pe siuda jere kompletoite orekóta nueve kilómetro 324 métro. Upe día guive upe siuda oñembohérata Jehová voi oĩ upépe. Restudiávo ko kapítulo, eñeha'ã embohovái ko'ã porandu. Mba'épa orrepresenta ko siuda Ezequiel ohecha va'ekue? Ha mba'épa ikatu ñaaprende héragui? Mba'épa omomandu'a umi ansianokuérape ko visión? Mba'épa ikatu ñaaprende ojejapo haguére diferénte tembiapo pe siudápe ha umi okẽ ypýrupi? Mba'e kumplimiénto tuichavévapa orekóta amo gotyove Ezequiel visión? Ko kapítulope jaestudiapa hína pe última visión Ezequiel ohecha va'ekue. Hi'ãite ko kapítulo nepytyvõ reime hag̃ua segúro ko mba'ére, Jehová oĩ ha siémpre oĩta umi oadorávandi chupe ha'e oipotaháicha. Aguyje. Entonces ko video ohechauka ñande mba'épa ñaaprendéta ko capítulo 21-pe, ajépa? Ha avei mba'épa ikatu ñaaprende umi omyakãva ha enterovéva. Ko'ág̃a sí, párrafo 1 y 2, Damián. La última visión Ezequiel ohecha va'ekuépe, ohechakuaa peteĩ párte pe Tiérra Prometídagui ojeapartaha ojejapo hag̃ua peteĩ mba'e iñimportánteva. Upe párte noñeme'ẽmo'ãi umi trívupe iñerénsiaramo, síno ojeofrese Jehovápe kontrivusiónramo. Ezequiel ohechakuaa avei oĩha peteĩ siuda ijojaha'ỹva orekóva peteĩ téra iñinteresantetereíva. Ko pártepe, pe visión ome'ẽ peteĩ garantía iñimportantetereíva umi oĩvape prisionéro. Jehová oĩtaha hendivekuéra oho jey vove hikuái ijyvy ohayhuetévape. Ezequiel omombe'u ñandéve hetaiterei mba'e pe kontrivusióngui. Jahechami ko párte orekóva heta signifikádo ñande jaadorávape guarã Jehovápe. Aguyje. Pe porandu parte A, Ma'erãpa ojeaparta va'erã peteĩ parte pe Tierra Prometida-gui? Ma'erã. Hermana Cristina. Sí. Upe parte no noñeme'ẽi umi tribu iñerenciaramo, sino ojeofrece Jehovápe contribución-ramo. Ezequiel ohechauka avei oĩha peteĩ siuda ijojaha'ỹva orekóva peteĩ téra iñinteresánteva'ekue. Iñinteresanteretereíva. Eso. Aguyje, hermana Cristina. Ha jareko ahí pe ta'anga oĩva ko ñande libro apére, aje. Hermano Damián. Claro, jahecháma la semana ohasáva kuri, por ejemplo, que incluso pe tierra ojedividi de forma equitativa, no? A la osignificáva upéva entre umi tribu, no? Que idiferente de la forma normalmente ojejapóva, no? Realmente, mba'éichapa ojedividi pe territorio. Pero ko'ág̃a jahecha otra cosa, no? Como que oĩ peteĩ parte mbytépe oĩva ojeapartáva pero pe adoración santa peguarã, como que hay algo apartado especialmente upearã, no? Entonces iñinteresante mba'éichapa ko capítulo-pe ojexplikáta ñandéve, no? Mba'éichapa ojejapo ko división, mba'e oĩ cada parte-pe, pype, ha mba'épa orrepresenta avei, no? Upe visión. Aguyje, Damián. Pe parte B he'i, Mba'e garantíapa ome'ẽ upéva umi oĩvape prisionero? Familia Portillo. Ome'ẽ peteĩ garantía iñimportantetereíva umi oĩvape prisionéro, Jehová oĩtaha hendivekuéra oho jey vove hikuái ijyvy ohayhuetévape. Aguyje Kiara. Bien. Ajépa iporã ko garantía. Ko'ág̃a pe primer subtítulo, o sea, jahecháta aja ko parte-pe mba'épa oreko umi significado ohecha va'ekue Ezequiel, ndaha'éi peteĩ mba'e añónte, ajépa. Upévare pe primer parte, primer subtítulo he'i ko contribución sagrada ha pe ciudad. Párrafo 3, por favor, Damián. Pe yvy ojeapartávape oĩ peteĩ párte omedíva ipekuévo doce kilómetro novecientos cincuenta métro ha ipypukukuévo doce kilómetro novecientos cincuenta métro. Upéicharõ ko yvy pedáso kuadrádo va'ekue ha oñehenói pe yvy sagrádo. Upe yvy ojedividi tres hendápe. Pe párte oĩva yvate gotyove ha'e umi levíta mba'erã, pe oĩva mbytépe katu pe témplo ha umi saserdótepe guarã. Ko'ã mokõi párte ha'e va'ekue pe kontrivusión sagráda. Pe párte michĩvéva oĩva iguýpe ha'e va'ekue pe párte hembýva, ha pe yvy ndaha'éi sagrádo. Upéva ha'éta kuri pe siudápe guarã. Aguyje. Porandu párrafo 3-pe g̃uarã. Mba'e mba'épa hína umi cinco párte orekóva pe yvy Jehová oaparta va'ekue ha ma'erãpa oservi va'ekue umi párte? Ja ikatu jahecha pe rrekuádro ajépa pearã. Ñantende porãve hag̃ua. Hermano Sergio. Claro, algunas partes ojedividi, por ejemplo, pe primera pe contribución, o ko parte dice que ojeaparta oipuru hag̃ua pe gobierno ha oñehenói chupe pe lugar oĩháme umi ogobernáva, ha pe otra parte ha'e pe yvy sagrado, justamente umi sacerdote-pe g̃uarã, umi levita ha pe ciudad-pe g̃uarã. Aguyje angirũ. Ha ohechauka-mive oho hína ajépa ofaltairi ñande alguna parte ñantende porã hag̃ua. Hermana Cristina. Sí, pe ta'anga ohechauka parte C, he'i pe kuimba'e oporomoakãva yvy y explica, no? Ko yvy oñeme'ẽta chupe. Heta hína pe parte otokáva otokatáva chupe Israélpe. Ko yvy oñeme'ẽta pe kuimba'e oporomoakãvape. Eso, ahí está, ¿no? Ahí justamente jareko pe recuadro, ha oñeenumera por letra, ikatu hag̃uáicha ñantende. Ha aparte, oreko cada letra, oreko con subtítulo, ha oexplica ajépa para mba'erãpa oservi. Oñekomentaháicha, oñekomentáma hasta C ajépa. Ko'ág̃a ofalta ñande D. Hermana Débora. Ha pe cuadrado, pe contribución sagrada ojedividi mbohapy parte, no? Pe parte yvategua ha'e umi levita peguarã, ha pe parte mbytepegua ha'e hína pe contribución sagrada ojeapartáva umi sacerdote peguarã. Ha ipahápe pe parte E, la letra E, pe parte hembýva, he'i que completoite opytáta Israel rogaiguápe. Héra ikatu haguáicha ojeipuru umi hénte oiko hag̃ua pype. Eso, aguyje avei hermana Débora. Entonces, mba'éichapa ajépa iporã ko recuadro oexplica cada parte de la contribución. Ajépa ma'erãpa oñecontribui. Ha ndaha'éi la péicha péicha bien organizado. Por ejemplo, pehechápa pe parte D ojehe'i pe contribución sagrada. Ha ohechauka, okomenta haguéicha ñande hermana, mávape guarã péva, umi levita pe guarã. Ha ohechauka pe parte final, mba'e pe parte final ñantende porã hag̃ua. Mba'e la Jehová la ipropósito ra'e umi levita pe guarã. Hermano Francisco. Ha pépe oñemoĩta kuri pe santuario térã pe templo. Aguyje. Ha moõ oiko va'erã umi levita. Moõ Jehová oipota oiko umi levita-kuéra. Umi oservíva chupe. Hermana Jerónima. Ha pe parte hembývape ha'ekuéra oiko va'erã kuri upépe orekova'erã hikuái kuri la hogakuéra ha oiko hag̃ua hikuái ha'ekuéra ndaikatúi oĩ pe parte sagrado-pe upe momento-pe. Aguyje Jerónimo. Iñimportante ñantende ko recuadro, hermano, porque péva avei ñaneipytyvõta ikatu hag̃uáicha ñantende mba'éichapa Jehová, Jehovápe heta siervo isiervo oservi hína ko'ág̃a. Ha heta hendáicha, jepe. Ha Jehová equitativo. Ha'e oipota isiervokuéra oservíva chupe oiko oreko hendag̃ua ha oiko ajépa vy'ápe oservívo chupe. Upévare ohechauka kuri pe contribución sagrada-pe oĩgui en dos partes. He'i yvategua ha'éva hína umi levítape g̃uarã ha sagrado hína. Ha pe parte mbytepegua ha'e hína pe contribución sagrada ojeapartáva umi sacerdote-pe g̃uarã. Ajépa umi oservíva Jehovápe de saserdóte? Ha péva ha'e peteĩ lugár hogakuéra rendag̃ua ha peteĩ lugár sagrádova pe témplope g̃uarã. Entonces jahecha mba'éichapa Jehová ojepy'apy isiervokuérare. Upévare iñimportánte ñantende ko rrekuádro pórke ápe oñe'ẽ hína pe kontrivusiónre. Ajépa. Ha péva Jehová omoĩ la arréglo. Ñande avei ko tiémpope. Ko'ág̃a jahechami por favór pe párte 4, Damián. Mba'épa ikatu ñaaprende ko párte oñe'ẽvagui pe kontrivusión oñeme'ẽvare Jehovápe? Emañamína mba'éichapa ojedividi va'erã pe yvy. Primero, ojeaparta va'erã pe yvy ojejapo hag̃ua pe kontrivusión sagráda, ha upéi pe yvy umi trivukuérape guarã. Péicha Jehová ohechauka pe kontrivusión sagráda iñimportanteveha entéro umi ótro yvýgui. Upéva katuete ombo'éne ra'e umi oĩvape prisionéro, pe adorasión ome'ẽva Jehovápe iñimportanteve va'erãha opa mba'e ári. Ñane tiémpope upéva nokambiái. Umi mba'e iñimportantevéva ñamotenondéva ñande rekovépe ha'e hína umi jajapóva Jehová servísiope. Umíva hína jastudia la Biblia, jaha rreunionhápe ha jaha japredika. Jasegi jave Jehová ehémplo, ñamohenda porãvo ñande rekovépe umi mba'e iñimportantevéva, jahechauka káda día pe adorasión ñame'ẽva Jehovápe iñimportanteveha ñandéve guarã entéro mba'égui. Porandu párrafo 4-pe g̃uarã, Mba'épa ikatu ñaaprende ko párte oñe'ẽvagui pe kontrivusión oñeme'ẽvare Jehovápe? Mba'e ikatu ñaaprende? Familia Portillo. Emañamína mba'éichapa ojedividi va'erã pe yvy. Primero ojeaparta va'erã pe yvy ojejapo hag̃ua pe kontrivusión sagráda, ha upéi pe yvy umi trivukuérape g̃uarã. Péicha Jehová ohechauka pe kontrivusión sagráda iñimportanteveha entéro umi ótro yvýgui. Aguyje, Ariel. Iporã. Familia matrimonio Pisatelli. Bueno, umi israelita oentende va'ekue iñimportanteve iñimportanteve va'erãha opa mba'e áre este, la adoración ome'ẽva chupekuéra Jehovápe. Péro ñande avei ikatu ñantende umi mba'e iñimportantevéva ñamotenonde va'erã ñane servísio sagrádo Jehovápe ñande py'aite guive. Exacto. Hermano Francisco. Ha upépe oike mbohapy mba'e ikatúva jajapo, ja'e porãse g̃uarã ha'éva la iñimportantevéva jajapo va'erã. Péva ha'e jaestudia meme la Biblia, jaha meme rreunionhápe ha ñasẽ ñapredika. Ko'ã mbohapy mba'e jajapóramo ha'ete ku he'íva hína ñamomba'eve Ñandejára servísio opa mba'e ári ha upéi el resto. Ahí está, ¿no? Aguyje. Bueno, pe otro subtítulo he'i, Pe siuda oĩta pe mbytépe. Párrafo 5 y 6, por favor, Daniel. Texto de Ezequiel 48:15 he'i pe parte hembýva ipe 2 kilómetros 590 metros, ha oĩ pe 12 kilómetros 950 metros ykére. Upépe oĩ pe siuda ha pe pastoty, ha pe yvy ndaha'éi sagrádo, síno upéva oipurúta umi hénte oiko hag̃ua pype. Pe párrafo he'i, Mba'épa he'ise pe siuda ha pe pastoty oĩva ijerére? Pe visiónpe Jehová he'i Ezequiélpe, Pe siuda opytáta kompletoite Israel rogaguápe. Upéicharõ pe siuda ha pe pastoty oĩva ijerére noĩri pe kontrivusión sagráda ryepýpe ojapartáva Jehovápe guarã. Jahechakuaa upéicharõ idiferenteha pe siuda pe kontrivusión sagrádagui. Upévare jahechami ko'ág̃a mba'épa ikatu ñaaprende pe siudágui. Jahecha hag̃ua mba'épa ikatu ñaaprende upe siudágui, tekotevẽ jaikuaa raẽ mba'épa ndaha'éi va'ekue pe siuda. Upéva ningo ndaha'éi pe siuda de Jerusalén oñemopu'ã jey va'ekue itémplo reheve. Mba'érepa? Pórke pe siuda Ezequiel ohecháva ndorekói va'ekue peteĩ témplo. Avei ndaha'éi ótra siuda oñemopu'ã jey va'ekue Israélpe. Mba'érepa? Pórke ndaipóri va'ekue ni peteĩ siuda upeichagua omopu'ãva umi prisionéro oho jey va'ekue hetãme térã umi ifamiliare. Ha ndaha'éi avei peteĩ siuda yvagapegua. Mba'érepa? Pórke ko siuda oñemopu'ã va'ekue pe lugár ndaha'éivape sagrádo, térã peteĩ lugár ndojepurumo'ãivape ojeadora hag̃ua Ñandejárape. Aguyje hermano Damián de lectura iporãiterei. Ko'ág̃a hemby ñande ko párrafo 5 ha 6, pe parte A he'i, Mávapepa opytáta pe ciudad? Hermana Débora. He'íke opytáta completoite Israel rogayguápe, así que ndoĩri pe contribución sagrada ryepýpe ojeapartáva Jehovápe guarã. Eso. Aguyje, hermano. Iporã. Ha pe parte B he'i, Mba'e mba'épa ndaha'éi va'ekue pe siuda ha mba'érepa? Hermana Cristina. Ko párrafo he'i mbohapy mba'e, no? La primera dice, Ndaha'éi pe ciudad Jerusalén oñepu'ã jey va'ekue itemplo reheve, porque pe ciudad Ezequiel ohecháva ndorekói va'ekue peteĩ templo. Es, péva ha'e peteĩ, ajépa? Ha hermana Fidelina. Ha he'i por qué. Porque dice que ko ciudad oñemopu'ã va'ekue pe lugar ndaha'éivape sagrado, térã peteĩ lugar ndojepurumo'ãivape ojeadora hag̃ua Ñandejárape. Aguyje iporã avei hermana Fidelina. Hermana Luisa. Porque ndaha'éi va'ekue pe peteĩ siuda upeichagua oñemopu'ãva omopu'ãkue umi prisionéro ojeva'ekue hetãme térã umi ifamiliare, ha ndaha'éi avei peteĩ siuda yvagapegua. Ha ápe oporandu mba'érepa, pórke ko siuda oñemopu'ã va'ekue pe lugár ndaha'eihápe sagrádo, térã peteĩ lugár ndojepurumo'ãivape ojeadora hag̃ua Ñandejárape. Upeichaite Luisa, aguyjéma. Bien, entonces, mba'e ohechauka ñande ko párrafo 1 al 6, mba'e ñaaprende. Jahecha ajépa mba'éichapa Jehová oñe'ẽkuri pe contribución-re, mba'éichapa ojerreparti ha mba'épa oreko cada significado. Ha upéi ohechauka ñande un par de pregunta que alguna idea ha ndaha'éi. Entonces, mba'éicha ñantende porãta kóva? Péva jahechavéta la próxima semana ha oaclaráta ñande parte por parte pe visión ohechava'ekue Ezequiel. Upévare ñamokyre'ỹ enterovépe ojeprepara hag̃ua ikatu hag̃uáicha ontende porã ha ñantende hag̃ua ñande tiémpope mba'épa Jehová oha'arõ ñandehegui. Gracias, mande líder, ejapo porã haguére ko parte. Ha avei enterovévape peparticipa haguére entero ko reunión aja. Iporã pe participación che hermanokuéra. Péicha ñamohu'ã jahávo hína ñande aty ko este día pegua. Ha mba'épa ñaaprende, mba'épa jahecha kuri. Bueno, jahecha que iñimportante jahechauka ñande rekove rupive jaipotaha Jehová ñanegoberna. Ani jajogua umi israelítape. Entonces, cada día jahechaukase Jehová ñandegobernaha hína, pe decisión jatomáva rupive térã umi mba'e jajapóva rupive. Avei jahecha kuri mba'éichapa hína peteĩ persóna oñarrepentíva, he'i okambia hekove ha ohechauka upéva umi mba'e ojapóva rupive, ojevy hapégui, he'i, ajépa, ha ojagarra ótro tape. Péva hína. Avei jahecha pe vidéo rupive pe traváho ojejapóva ojeprodusi hag̃ua pe série Jesucristo rembiasakue kompletoite. Ajépa iporãite. Ikatu ja'e Hollywood un poroto, no? Pórke iporãiterei pe tembiapo ha mba'eichaitépa oprepara hikuái hína ojapo hag̃ua ko, ko série neporãmbajepéva. Oñeme'ẽ Jehovápe g̃uarã pe iporãvéva. Ha péva ñande avei jadisfrutáta ha katuete omombaretéta ñande jerovia. Avei jaguereko pe parte pahápe, pe parte ojapo va'ekue ñande hermano Sergio, pe oportunidad ijojaha'ỹva jajagarra marzo ha abril-pe pe precursorado auxiliar de 30 térã 50 horas. Así que ikatúma voi ko'ág̃a jajepy'amongeta hese, jajapo algunos arreglos, entonces hag̃uáicha jajapo, ajépa, térã 30 térã 50 hora pe precursorado auxiliar. Katuete jadisfrutaitereíta. Ha ipahápe jahecha pe estudio del libro-pe uno de los puntos jahecha va'ekue ha'e hína que iñimportante umi mba'e ñame'ẽva Jehovápe g̃uarã. Chupe g̃uarã pe adoración oñeme'ẽva Jehovápe ha'e va'erã pe iñimportantevéva opa mba'e ári. Upéva va'ekue yma ha ko'ág̃a avei upéicha va'erã. Entonces ñande jaseise pe ejemplo ha ñamohendase, ñamohenda porã ñande rekove ha las prioridades, ajépa mba'épa hína pe iñimportantevéva ñandéve g̃uarã. Entonces péva jahechauka, ikatu jahechauka avei ñande rekove rupive. Así que, che hermanokuéra, péicha jadisfruta hína pe, pe reunión ko este día pegua, ha ág̃a otra semana-pe avei jaguerekóta peichagua reunión. Mba'épa jahecháta? Entre otros, ñahendúta ko tema. Saúl iñumílde va'ekue ñepyrũrã. Ha upéi jahecháta mba'épa ñaaprende hína ko'ã mba'e oiko va'ekue chupe. Ha avei jahecháta peteĩ peteĩ tema hérava mba'épa ojehupyty pe áño de servicio ohasa va'ekue. Así que ko témape ikatúta ñahendu experiencia, ojeléta peteĩ kárta, Iporãitereíta hína. Así que enterovéva pe invitado, avei ikatu ñamokyre'ỹ ñande estúdiope, ikatu hag̃uáicha oñekonekta Zoom rupive térã YouTube rupive pe aty ág̃a semana oúvape. Ñamohu'ã hag̃ua ñande aty, jajeruréta ñande Ru, jamomba'eguasúta ñande Ru Jehovápe peteĩ purahéi rupive. Pe purahéi ha'e hína pe número 35, hérava Ñamotenonde umi mba'e iñimportantevéva, ha ipyenda Filipenses 1:10, ha omohu'ã hag̃ua la reunión oñembo'éta ñandéve ñande hermano Ariel Portillo. Ñañembo'e. Ore Ru yvágapegua, toñemomarangatu nde réra, aguyje mante pe aty iporãitéva reme'ẽva oréve, Rohendu haguéicha oñemoag̃ui ohóvo peteĩ fecha iñimportantetereíva oréve g̃uarã. Rohechauka mba'eichaite pevépa romomba'e pe arréglo rejapo va'ekue entéro yvypórape g̃uarã. Roñembosako'ítama ikatu roĩ preparado entéro mba'e osẽ hag̃uáicha nde réra oñembotuicha hag̃ua. Rohechahaguéicha pe estudio del libro-pe, rojerure nde Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha romoĩ siempre ore adoración ndéve tenondete. Ore rembiapo nde servicio-pe toĩ tenondete avei ha péicha romombarete pe amistad nendive. Ore rovasamína ore congregación-pe akóinte, rojerure ani remaña ore rojavu haguére ha entéro ha entéro mba'e toguahẽ ndéve nde Ra'y ryvy Cristo Jesús rupive. Ro'e ndéve